tt-nettɣes xir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si tiyita n tegnit yeɛmer. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. D wid ur tenwiḍ lxir, ara k-d-uklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil sin iɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, ttamen-sen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcexxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir la ɣ-d-ttbexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Zzin idurar f yessurar, di lḥara yeḥma s ṭṭbel d umenday. Ay, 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 ccḍeḥ tura d nnuba-m. Ay, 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 ass-a d tameɣra n yemma-m. Ay ṣuḍ-d lferḥ iḥuza taddart merra. Seg-neɣ yid-s lqerḥ yecɛel tafat di lḥara. Ay ṣuḍ-d lferḥ iḥuza taddart merra. Seg-neɣ yid-s lqerḥ yecɛel tafat di lḥara. Ay lehlilu, ay lehlilu, zzin idurar f yessurar, di lḥara yeḥma s ṭṭbel d umenday. Ay, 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 ccḍeḥ tura d nnuba-m. Ay, ay, ay. Wakka, yernu tawwurt teldey. Mselxir fell-awen. Mselxir. Yella Dda Bulud? Yella, anwa keččini? Nekk d Busaɛd. Buluǧ! Aya Buluǧ, wagi i k-yeḥwaǧen. D acu? Ah, Busaɛd! Labas! Ǧehdem, aql-ak tewwḍeḍ zik ass-a. Aql-i wwḍeɣ-d ula s tagit. Wala, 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 wala. Lɛeslam. Ah, susem ciṭuḥ. Susem ciṭuḥ. Ah, dagi d lbaṭima, ah. Ah, susem. Ah, iyya, iyya, iyya. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-nkent, ɛeslama-nkent. A tuḥrict. Allah. Ɛeslama. Bxir, ɛeslama. Merḥba. Merḥba, merḥba, merḥba. Tsetḥimt ara, aql-aɣ ma d-axxam-nkent, ha? Ha? Lḥaṣul, la, labas, wallah, lḥemdullah. Di leɛnaya-k, ma yi-d-tenniḍ d acu n la crèche-agi ay txedmeḍ deg uxxam? Ccyub-i, iwumi i tuɣ? La crèche-agi? Wigi mačči d ccɣel-iw. Ruḥ ad kem-tesserǧu tkuzint-im. Ruḥ. Tenniḍ-iyi tranquille, wacu? Tidet teɣli. Neṭṭef Rebbi deg ugaren aya. Yaxi, yaxi. Ula d Busaɛd, xas rnu-t. Nniɣ-as awi-d rebɛa tulas, yewwi-d taqeḍɛit. Merḥba. Merḥba s Busaɛd, akked teḥdayin-agi. Bɣant akk ad ddunt ar Dda Buluǧ. Acu tebɣiḍ ad k-xedment? Naqal nniɣ-ak-d rebɛa kan teḥdayin. Ama, maɛlic. Ad d-hedreɣ ɣur-k, hedreɣ ɣur-k yid-sen. Neɣ tesfehmeḍ-as taɣect-nni, teɛjeb-it, kwis mliḥ. Meɛlum, imi hwa ass-agi qbala ɣer ustidyu. Twejdemt a tullas? Newjed! Ihi, ad nebdu. Yiwen, sin, tlata. Tajeǧǧigt n tmetwala, taɛenqiqt n ṭṭawes. Tajeǧǧigt n tmetwala, taɛenqiqt n ṭṭawes. Mi d-tewwi abrid ɣer tala, win tt-iẓran ad ifriwes. Mi d-tewwi abrid ɣer tala, win tt-iẓran ad ifriwes. Ay amcum, tixer-in annam, ulac-ik izen yiḍan. Teḥrec ɣef uflani, terna-m fell-ak akk ilefḍan. Yemma Buluj, ɣiwel, ɣiwel, tqellet mliḥ ssniwa-yagi. Ɣileɣ ay tqableḍ. Ay, ay, ay. Meḥsub ulac akk lawan deg ad d-tawiḍ lgazuz armi d tura. Yettɣaṭṭa lfen, yettɣaṭṭa lfen, yettɣaṭṭa lfen. Yettɣaṭṭa lfen, ad s-tiniḍ Beethoven, niɣ d Mozart iwumi ḥebseɣ, niɣ iwumi sxeṣreɣ. Sla, suyi, mačči dagi lliɣ. Af gar lecɣal-im. Yettuɣaḍ lfen i d-yeɣlin gar ifassen-nwen. Ruḥ suyi belli dagi lliɣ, ah? Rnu d lecɣal-im. Semḥemt-iyi, ah? Tura, skud ad nkemmel, skud ḥmant tuɣac-nneɣ. Sinon, ad temsismeḍ s lgazuz. Newjad. Yiwen, sin, tlata. Gedha, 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 s tmellas. Tɛedda, tɛedda. Tura nezmer ad nsew lgazuz. Aywa, a Dda Buluj, ṣaḥḥa. Tɛedda. Ur ak-txuṣṣ ara. Ur txuṣṣ ara. Ttuɣ iman-iw, ad smireɣ cwiya deg. Ah, oui. Lukan akken mum nesbeq iruḥu, ad smireɣ cwiya. Akken kan i tebɣa. Ah, d lɛali, lɛali. Ula d taɣect-agi daɣen, txuṣṣ ara. Naɛam. Ass-agi ar d ad tefru yid-s. D acu-t wagi? Ha? D la crèche i ɣ-ixuṣṣen di lbaṭima-yagi. Yerbeḥ, nesla. Zahra. Semmeḥ-iyi a Werdiya weltma, lameɛna wellah ar bezzaf. Di leɛnaya-m ur tsemḥeḍ a Zahra. D Buluǧi la yettripitin. Buluǧi ma ad iripiti ɣef yiman-is, lameɛna s tsusmi mačči s leɛyaḍ. Atan thewwlem akk lǧiran. D acu-t wagi a Werdi? Greɣ-am Rebbi a Zahra ma ur d-tenniḍ. Yella wi yettripitin neɣ wi yettɣennin s tsusmi. Wigad-agi d iberraren. Ur d-usiɣ ara i wakken ad sketreɣ awal yid-m. Ɣef acu d-tusiḍ akken ḥeqqa? Usiɣ-d i wakken i treḍleḍ dderbuka-inem. Ula d nekk ad xedmeɣ urar deg uxxam. Akka kunwi s ufella, nekkini s wadda. Sseɛd n wid yennejlan si lbaṭima-agi. Tɛeṭṭleḍ. Meɛna ass-agi a weltma ulamek. Axaṭer Buluǧ, afennan argaz-iw, ad d-issufeɣ l'album-ines ajdid ass-a. Ɣef wayagi ulamek. U yerna ma tḥemmleḍ lfen, ilaq ad tṣebreḍ i leɛtab-is a Zahra. Lfen? Lfen. Lfen n yimawlan-is. Allah! Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ya Si Buluǧ. D afennan. Ɣef lǧal-ik i d-tuli Zahra tessared-iyi tarda n yikerciwen. Tura a leɛǧeb n Sidi Rebbi, ula deg uxxam-iw ur zmireɣ ad xedmeɣ ayen i d-yehwan. Amek ara xedmeɣ tura? Amek? D acu ad am-d-iniɣ? Ad ceḍḥeɣ, wa ad neggzeɣ, ad rnuɣ ad ɣenniɣ ass-a d uzekka. Neggez, jdeb, cḍeḥ, xdem ayen tebɣiḍ. Meɛna ɣenni s tsusmi. Ɛna. Leɣna s tsusmi. Di leɛnaya Rebbi, ur iyi-d-qqar ara d akken tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d tabugaṭut-agi n lǧiran-agi. Ayɣer nitni, ma teddzen deg umehraz ɣef 12 n yiḍ, ttruẓun aqerruy-iw, ur asen-qqareɣ ara. Sefhem-asen a Werdi, sefhem-asen. Ini-asen wagi d lfen, d lfen. Sya d tasawent. Win ad am-d-icettin, ini-as win iḥemmlen lfen, ilaq ad iṣber i leɛtab-is. Voilà, ruḥ ldi-tt-id, ini-asen ayen i yi-d-tenniḍ akka, ayɣer d nekkini ad tceggɛeḍ? Ad ruḥeɣ, ih. D acu tesɣiḍ? Ha? Yella win ɛeggateɣ? Siwa Sidi Rebbi. Ad ruḥeɣ, ad sen-sfehmeɣ. Eh ben, vas-y. A sidi, ih, swaswa. Wagi d axxam-iw, yella wi yettalasen. Ass-a, azekka, ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan. Win iḥemmlen lfen, ilaq ad iṣber i leɛtab-is. Semmeḥ-iyi a Dda Mhenna, semmeḥ-iyi. Lɛeslama. Amek a Sidi Buluc? Udem-ik d awraɣ. Ḥader ad tuḍneḍ, ay ameɣbun-iw. A Dda Mhenna, agad Rebbi. Win izedɣen deg ubatimu icban wagi, mačči d aḍan kan ayeḍ. Ad icerreg leḥwayeǧ-is. D ṣṣeḥ, ur teẓriḍ ara nekkini ẓeḍmen fell-i. Qrib i yi-nɣilen tabidunt-agi n zzit. I d-telqeḍ temɣart-nni, tazemmurt-nni, s lqella u lɛal. Uma dduruj d malik zzit, takeṛṛust ulac, jerba transport. Ya, merḥba, merḥba. Mačči ayagi teswiḍ a Buluc, mačči ayagi. Kcem, kcem, ɛuzz Rebbi, kcem, kcem. Dda Mhenna, daymen kif kif, a ɛuzz Rebbi. Allô? Ah, Dalila. Ça va? Labas. I kemmini? Lḥemdullah. Ẓriɣ a Dalila, wellah tura i ttedduɣ ad m-d-siwleɣ. Ih, ɣef ccɣel-nni. Teẓriḍ, abendayer bɣiɣ-t ad yili yeǧhed uglim-is, iṣeḥḥa. Dderbuka, dderbuka daɣen kif kif. Mi tewteḍ kan s uḍad-im, bɣiɣ ṣṣut-is ad d-ittrizuni deg umeẓẓuɣ-iw. Ma yella d ṭṭar, bɣiɣ ad yesɛu tičenčunin-nni, ad sent-sleɣ si mebɛid deg umeẓẓuɣ-iw. Très bien. Normalement, d aya. Rǧu, ay aḥemmal-iw tsuɣ. Muqel, di leɛnaya-m, di leɛnaya-m, di leɛnaya-m, a Dalila, nadi-yi-d tid yesɛan ṣṣut-nsent ḥninen, ḥlawen, tid yesɛan ṣṣut yezzuzunen llufan. Dalila, ɣur-m ha ay d-nadi tiga yesɛan ṣṣut-nni yesrehriyen. Ih. Wa. Voilà, d lfen wagi. Ah, ya Dalila, d kemmini ad txemmimeḍ. Yeffeɣ-ikem weɣbel. Yuqeɛ wanda? Ar ɣur-i. Anda qqareɣ xaṭi, yella littseɛ ɣur-i. Sɛiɣ littseɛ, ur ttxemmim ara. Yeffeɣ-ikem weɣbel. D'accord. Ula nekkini ttekleɣ fell-am. Ṣaḥḥit. Ihi, am d-iniɣ a Dalila, ay tsemḥeḍ axaṭer sɛiɣ ass-agi inebgi. D'accord. Merci, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bqa ɛla xir, akken nemsefham ihi. Aya, ciao, ṣaḥḥit. I k-yettraǧun a Buluc. Zdeɣ, rdeɣ, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeɣ, rdeɣ, meskin qrib ad yendeq. Zdeɣ, rdeɣ, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeɣ, rdeɣ, qrib meskin ad yendeq. Je t'aime a Bedr Lbudur, aḥeqq Rebbi actadur. Ɣas akka meqqreḍ wessreḍ, sser fell-ak yettquddur. Tteswira-nni i yi-d-tefkiḍ, rriɣ-tt ar daxel ujeqdur. Ḥemmleɣ-k ul-iw yettlejlij, ulac yakk fell-as lehdur. Zdeɣ, rdeɣ, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeɣ, rdeɣ, meskin qrib ad yendeq. Zdeɣ, rdeɣ, yeččur wul-iw yebbendeq. Zdeɣ, rdeɣ, qrib meskin ad yendeq. Ɛeslama. Comme d'habitude, ma ur d-tewwi ara Werdiya aɣrum, Buluǧ ur t-id-yettawi ara. Aɣrum? Anga-t uqerru-nni ad d-immektin akk aɣrum? Awah, awah. Yiwwas ad xedmeɣ kra. Oh, acu k-yuɣen akka? Ur kent-tennuɣeḍ ɛni? Imakaren. Imakaren ur nettsetḥi, ur nettneḥcam. Acu d-ikukran akka ɛni? Ẓẓem allaɣ-ik. Ɛiwez uḍan d wussan. Efk leɛtab i terwiḥt-ik, ha? Mi tt-id-tessewweḍ, ha? Ad d-yas umertaḥ, ad tt-yečč akken teḥma. Awah, awah. Am d-qqareɣ yiwwas ad xedmeɣ afernas. Ad k-d-qqareɣ sefhem-iyi-d d acu d akukran. Tura ma yella d aɣrum yeḥman ukren-ak-t, maɛlic. Nǧeɛlu-t d ṣṣadaqa. Ma ur nečči ara aɣrum imensi dɣa nemmet. Lḥeqqa kemmini d tawant kan aɛebbuḍ i kem-iceɣben. Nekk am ttmeslayeɣ ɣef tawant n wallaɣ, n wallaɣ. Ha? Ahat i wakken ad d-asen wiyaḍ ad ɣelten. Ax, muqel, muqel. D acu-t wagi? C'est quoi ça? Ukren-iyi yiwet si tuɣac-iw, ur yi-d-cawren. Ukren-ak taɣact? Si tidak-nni i tukreḍ niɣ si tejdidin-agi? Wah, nekk, ma ukreɣ taɣect i yiwen, ttruḥuɣ s ifennanen-nni yettwattun akkenni, di lfayda-nsen, yuli-ten uxaṭer umsakit uɣebbar. Ittusemma, akken i tɛawdeḍ tuɣac n wiyaḍ, i ɛawden tuɣac-ik. U yerna ula d Werduc-nni, tettalas waqila di lewrata, ah? Amek, amek? D nekk ara tewrat? Anwa wagi da? Allô, oui? Ah, d Mennad! Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tessawleḍ a mmi. Amek telliḍ? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ula d kečč, lḥemdullah. Deg uxxam, ih. Akka tebɣiḍ ad iliɣ tura? Wallah, naqal tufiḍ-iyi-d zeɛfeɣ cwiṭ, meɛna, wallah, ar ferḥeɣ imi d-tessawleḍ. Ih. Melmi? Ala sslama-k, akken ttṛaǧu. Nekk? D acu ad iyi-d-tawiḍ? Ma tewwiḍ-iyi-d arbaɛḍ ikustimen-agi lɛali, meɛna mačči menwala, ah? Teẓriḍ baba-k d afennan. Akk s tqemǧet-agi yelhan. Bac ad xedmeɣ les clips, ad sɛeddiɣ di tilivizyu. Serreḥ-as tura umeḥbus-agi keččini. Anwa umeḥbus? Ah, la, semmeḥ-iyi, mačči d keččini. A weddi, d yemma-k ay d-iqqimen d tama, tḍaq melmi ad ak-d-tehder. Ncallah. Ihi, ttḥadar iman-ik, ah? Aql-ak di tmura ibeɛden. Aha, ad ak-d-sɛeddiɣ, ihi, yemma-k ad taɣ ad ak-d-temmeslay, ah? Ruḥ di lehna. Serreḥ-as. Allô? Mselxir a Mennad. Labas? Iɣab ṣṣut-ik a mmi, acḥal ayagi? Yak d lxir kan? Yah! Alḥemdullah! Ihi ma yella akka, ad k-d-heggiɣ ayen akken i tḥemmleḍ. D acu-t? Ɛni tettuḍ? Yah! D tiɣrifin! Ṣber keččini! Yerna ɣef wučči ara s-theddreḍ, yah? Ah? Ah, neɣ a mmi, awi-d kan ad k-waliɣ bxir wala xir. Ala, ur d-ittawi la taqendurt, wala isebbaḍen, wala taqerɛet n rriḥa. Bɣiɣ ad d-tawiḍ ma yella wamek dɣa. Dderbuka akked ṭṭar. Yah! Ay lferḥ-iw, ay lferḥ-iw! Ihi teẓriḍ, aql-ak ttṛaǧuɣ am aggur n lɛid. Ih, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a tasa, ṣaḥḥit. Ih, meɛna acu ak-d-iniɣ a mmi, ttḥadar iman-ik. Ilaq ad teččeḍ mliḥ, ad telseḍ mliḥ, axaṭer asemmiḍ n Langliz a mmi yessehlak. Rǧu, ah. Mačči d, ah. Ih, ṣaḥḥit. Ih, beslama, beslama. Ǧǧiɣ-ak lehna, ṣaḥḥit. Qala xir. Mwah, a Mennad, ṣaḥḥit. Mennad meskin. Teččiḍ-iyi, tebɣiḍ ad yi-tesseblaɛeḍ. Ayɣer nekkini yella acu i k-xedmeɣ mi theddreḍ yid-s? Ax tilifun-inek. Nekk ur as-nniɣ ara awi-d dderbukat. Di leɛnaya Rebbi ma ur d-tenniḍ iwumi-t. Winna d ccɣel-iw. Xḍa-k ṛṛay. Yah, ccɣel-im. Ihi ula d nekkini tura ad ruḥeɣ ad rnuɣ ccɣel. Ass-agi ad terwiɣ. Ad terwiḍ? Ḥku-tt i win ur k-nessin. Aḥlil, aḥlil.